hkaja na chyum mungga gaw, ya anhte hpawng a chyum ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai sha rai na re. Ndai ga baw hpe e, ga baw hte seng nna lata da ai chyum mungga ni hpe sha madung tawn na e, garan kachyan na wa na hku re. Anhte Hkristan ni a sak hkrung lam, Hkristan ni hpe mungkan ga ntsa e gara hku sak hkrung ra ai, ngu ai, Karai Kasang anhte hpe lam madun ai Chyum laika re. Anhte ndai Chyum laika ngu gaw Hkristan ni a matu grai ahkyak ai, Hkristan sak hkrung lam a hpunda re. Anhte Hkristan ni a sak hkrung lam yawng gaw ndai Chyum laika kaw rawng ai, dai majaw Chyum laika grai ahkyak ai hku re. Dai hta e dai ni, ndai Chyum laika ngu ai hpe anhte shani shagu hti ai, hkaja ai, anhte galaw ai hte hpe, anhte ndai zawn e hti hkaja ai ahkying ten hta e, Chyum laika hpe gara hku chye na na ngu ai grai ahkyak ai. Anhte kalang lang dai hpe n dum ai. Chyum laika ngai, Chyum laika hte hku a yu yu si si hta anhte hti ai jai lang ai. Dai ni anhte Hkristan mungkan hta e, Chyum laika hpe hti ai ladat amyu myu nga ai. Langai hte langai n bung ai. Shi ahkying aten ladaw langai hte langai Chyum laika hpe lachyum hpyan mu ndai lam shai hkan lu ai. Nkau mi gaw wenyi masa lam hku na hti ai. Nkau mi gaw labau lasang hku na hti ai. Nkau mi gaw mung masa hku na hti ai. Hti ai ladat amyu myu nga ai. Langai ma n shut ai. Shi ahkying aten ladaw hta, shi a hkam la ai lam, shi a hkawn hkrang ai hku na, Chyum laika hpe hti mat wa ai lam re, hti mat wa ai lam re. Ndai zawn re, anhte dai ni Chyum laika hpe hti hkaja lachyum hpyan mat wa ai gaw, ahkying aten langai hta e, nawku hpung hta dingbai dingna jaw ai lam mung law law byin ai, law law byin ai wa ai. Anhte Chyum laika hpe lachyum hpyan ai ahkying ten, Chyum laika hpe hti ai ten, ahkyak dik ai langai gaw, dai ahkying ten hta na byin da masa context re. Grai ahkyak ai. Anhte kalang lang dai hpe n dum ai. Chyum laika hpe chyum daw hti dat na, anhte kalang na lachyum hpyan mat wa shaloi gaw, lachyum ni chye shai mat wa ai. Dai shaloi gaw, hpa baw da nga jang, anhte a makam masham lam hta dingbai dingna jaw wa ai, nawku hpung hta ahtu akawng ni rai wa ai. Dai majaw ndai, dai ahkying ten hta na byin da masa, hpa baw hpe tsun na ni, ngu ai gaw, ndai Chyum daw a lachyum hpe dai gaw mu mada lu ai. Kalang lang gaw anhte Chyum mungga hti ai ten hta dai zawn ai ni labau lasang ni n hti hkrup jang she, anhte gaw manghkang ni law law byin wa ai, manghkang ni law law byin wa ai. Dai ni anhte kaga nawku hpung hpe n tsun ga, anhte KBC nawku hpung kata kaw pyi naw, kaga nawku hpung a makam, kaga nawku hpung a garai masa ni grai shanut wa ai majaw, anhte hpung masha ni kalang lang n chye na mat wa na mung law law nga ai, ndai ni. Dai majaw context mung grai ahkyak ai. Chyum daw shagu gaw majoi majoi ga da n re, shi shingdu labau ni yawng nga ai. Ya anhte dai ni, anhte para church ni, anhte KBC nawku hpung kata kaw e mungga hte shanut ai lam law law nga ai, nkau mi gaw wenyi lam hku na hti ai, wenyi myit hku na hti ai. Ga shadawn Galati laika daw kaba 3 kaji 23, Hkristu hta Heleni n nga, Yuda n nga, ngu ai hpe para church ni gaw, anhte KBC nawku hpung ni hpe asawng ai, ahkya ai lam law law galaw wa sai. Ndai gaw, Chyum daw gaw kasa Pawlu tsun nga ai, Chyum laika gaw, Hkristu hta Yuda n nga ai, Heleni n nga ai, nanhte Jinghpaw ni gaw, htunghking sha galaw, mung masa sha galaw, amyu sha lam hpa galaw nga, nanhte lam shai nga ngu na, anhte nawku hpung kata kaw dai hku amyu myu rai na shanut wa ai lam law law nga wa sai. Dai ni mung dingyang naw re nkau mi n chye na she, ndai lam hpe seng na. Kasa Pawlu hpa baw n jaw dai hku tsun na ni ngu hpe kadai n hka ja. Dai zawn ni, sum yu gaw, Chyum laika hpe lachyum hpyen mat wa ai hta, kasa Pawlu hpa na ndai ga tsun na ni hpe n yu ai. Kasa Pawlu pyi tsun ai, Yesu hta anhte hpa n nga sai, nga na, anhte dai zawn e, Chyum laika hpe chye na mat wa na, anhte makam masham hpe hkrang shapraw wa shaloi gaw, anhte gaw myu hte mungdan Karai Kasang jaw da ai lam gaw malap kau na, kaga de chyu mat wa ai. Kasa Pawlu hpa na dai hku tsun na ni? Dai aten hta na nawku hpung a lam hpe chye ra. Nawku hpung kata gaw n ru n ra, lachyen lahka, dai zawn e law law nga. Moi na nawku hpung gaw amyu langai sha n re gaw, grai hkum ai. Mungdan shara shagu na sa ai. Grik amyu law, Roma amyu law, kaga amyu grai naw law ai. Amyu shagu gaw hpa baw dang nga jang, anhte amyu, anhte amyu, anhte group shi group dai hku hte rai ai, moi na ni. Lachyen lahka grai galaw ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw dai ga tsun dat ai re. Kahkyin gumdin ai hpe tsun ai ga rai, kasa Pawlu. Hpa n ra hpe tsun ai n re. Hpilipi laika hta kasa Pawlu hpa baw tsun ai, ngai Benjamin amyu re ai nga tsun da ai. Kasa Pawlu gaw lama wa htunghking n ra nga jang, ngai Benjamin amyu re ai ngu shi hpa na tsun ai. Ngai Yuda amyu kaw na yu wa ai, ngai gaw tara hkaw shara re ai, ngai gaw hpa amyu n nga ngu, shi tsun na nga ai, shi hpa na n tsun ai. Benjamin ngu ai gaw Yuda n re ai, Yuda amyu gaw du amyu rai ai. Yuda amyu yawng du n re ai, mali manga sha rai du. Tsun yu gaw hpa baw dang nga jang, htunghking n ra nga jang, shi hpa na dai ga tsun na. Tsun yu gaw hpa baw dang nga jang, Chyum laika hpe anhte lachyum hpyen mat wa ai hkying ten hta, hti mat wa ai hkying ten hta, dai zawn re, wenyi myi san san langai hte sha hti mat wa shaloi, anhte lam chye shai wa ai. Dai ni anhte myu sha ni a mabyin masa, byin da masa dai ni, masha ni hte n mai shabung ai anhte. Anhte myu sha ni hpe Karai Kasang hpa baw tsun nga ni hpe madat ra ai anhte. Anhte kaga nawku hpung ni, grai rai na, ga shaga grai pyaw ai, grai chye shaga ai, tara hkaw ai, anhte hpung masha ni dai de lam ram lawm mat wa ai. Chyum laika hpa baw tsun ai ngu ai hpe, tin anhte a sara ni tsun ai hpe n madat ai. Dai zawn ni law law byin mat wa ai. Chyum laika hpe lachyum hpyen ai shaloi, chye na shut mat wa ai. Langai mi gaw Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 36. Ndai ma, anhte nawku hpung hpe shanut ai chyum daw rai. Ndai hpe ma anhte atsawm chye ra ai. Dai gaw hpa baw tsun da ni? Yesu hpe san ai, nang Yuda ni a hkawhkam rai ni? Na a mungdan rai ni? Nye mungdan gaw ndai mungkan ga na n re, nga Yesu htai. Dai hpe la na Hparishe ni gaw, Yesu tsun ai, Karai Kasang a mungdan gaw ndai mungkan ga gaw n re ai, o, sumsing gaw ai re, grai chyoi pra ai shara gaw re, ngu na tsun mat wa ai, hkaw mat wa ai, rai na zawn zawn na Chyum laika gaw yu. Hpa na nga anhte Chyum laika gaw n shut n shai ngu hkam la da chyalu re, anhte ga lawhpung ni. Karai Kasang a mungga re ngu hkam la da chyalu. Dai majaw Chyum laika gaw tsun da ai hpe gaw anhte gaw hkrak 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 hkan sa. Yesu pyi naw tsun nga ai, shi mungdan gaw ndai mungkan ga na n re. Dai hpe Hparishe ni gaw atsawm jai lam mat wa, atsawm shanut mat wa. Dai ahkying ten hta na mabyin, Yesu tsun ai mungdan ngu ai hpe n chye na ai sha, dai hku hkaw mat wa. Yesu gaw hpa baw tsun ai ni? Dai ahkying ten hta na mung masa hpe chye ra. Dai ahkying ten hta na mungdan ngu gaw, Roma mungdan hpe mungdan ngu shaga. Dai rai nna, Roma mungdan ngu hpa baw rai ta nga jang, adip arip, roi rip ai, matsan mayan ni hpe amyu myu rai na, roi rip ai, dip sha ai, masu hkalem ai, sat ai, manat ai, aya lu ai ni, lu su ai ni sha, ahkaw ahkang lu ai ten re, matsan mayan ni hpa n mai shaga. Dai ten na mungdan hpe tsun ai rai. Dai majaw Yesu tsun ai, nye mungdan gaw ndai mungkan ga na n re ngu, dai hpe tsun ai ga rai. Nye mungdan gaw tengman ai lam, rap ra ai lam, tsawra myit dai, dai hpe tsun ai Yesu gaw. Tsun yu gaw hpa baw ta nga jang, dai ni anhte Chyum laika hpe chye na hkra hkaja na nga jang, ndai Chyum laika a shingdu labau hpe anhte atsawm chye na ra ai. N rai jang, mayen na zawn re, Yesu tsun ai amyu mi, chye na mat wa ai amyu mi, Dai zawn ni law law byin lu ai. Dai majaw, dai ni, anhte Chyum laika hpe e lachyum hpyan ai, Chyum laika hpe e hkaja ai ngu ai lam hta e, shi a shingdu labau context ngu ai ahkyak dik ai e. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, American ni lachyum hpyan ai hku anhte n mai sa hpyan ai, shanhte anhte shingdu labau n bung ai. Dai ni na ahkying ten hta, England kaw lachyum hpyan ai zawn, anhte Wunpawng myu sha ni dang kaw n mai hpyan ai. Shanhte a mabyin masa hte anhte mabyin masa n bung ai. Dai lam re. Dai majaw, anhte gaw ndai Chyum laika ngu ai hpe chye na na matu, anhte galoi timung, shi a shingdu labau nga ai ngu anhte dum ra ai. Anhte Chyum laika gaw lai wa sai shaning 2000 ning jan gaw ka da ai. Dai 2000 ning jan dai Chyum laika ka ai aten na mabyin masa ni hpe anhte atsawm chye ra ai. Dai hpe chye na na, dai hpe sha sa jai lang na matu n rai. Dai lai wa sai 2000 ning jan gaw byin lai wa sai mabyin masa ni hta mahta na ka da ai Chyum laika ndai hpe, dai ni na anhte a byin da masa context kaw wa shachyaw ra. Dai shaloi she hkrung ai mungga ngu byin wa ai. Anhte hkrung ai mungga ngu, Karai Kasang a mungga ngu, karing hkrung ai, n hkring taw ai. Rai timung, anhte jai lang ai ni a lata hta hkrung na ahkyak ai. Dai re. Lai wa sai AD 2000 gaw, dai hku, dai hku rai, dai kaw na masa sha hkan ra ai, ngu ai, dai kaw sa chyum jang, mungga ndai gaw chyasi rawt na ai. Dai majaw, dai ni anhte tsun taw ai hkrung ai mungga ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga, dai ahkying ten hta, dai zawn e tsun da ai hpe, dai ni na anhte a ahkying ten hta, kaning rai mahkri wa shawn na, dai hkrung ai mungga re. Dai hpe tsun ai lam re. Dai majaw, hpa baw tang ai, anhte dai ni Chyum laika hpe e, wenyi lam masa hku na san san nga n mai hti ai. Chyum laika kata gaw mung masa yawng lawng ai, yawng lawng ai. Wenyi lam san san hte sha sa hti dat jang, anhte hpa n mai galaw mat ai. Hti ra ai shi mu chyu ni law law nga ai, chye na ra, Chyum laika dai ni anhte hpe hpa baw tsun nga ni? Dai ni Karai Kasang anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, hpa baw tsun nga ni? Dai ni na anhte a KBC ga baw hpe mahta na anhte myit mang sa wa let, anhte mahkri shawn sa wa ga. Anhte a ga baw rai nga ai, amyu hte mungdan, amyu hte mungdan ngu gaw n mai jahka ai rai nga ai. Amyu nga jang mungdan nga na, mungdan nga jang amyu nga na, ndai lahkawng gaw n mai jahka ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu ngu hpa baw hpe tsun nga ni? Anhte mungkan kaw na lachyum shaleng da ni? Lu sai bung ai, aga bung ai, htunghking bung ai, lamu ga shara mi kaw jawm nga ai uhpung uhpawng, ndai hpe nation ngu shaga, amyu ngu shaga. Ndai gaw anhte mungkan ga kaw na anhte a gaw gap da ai lam ni, shi a mung masa, tsup masa, lam shagu lawm ai le, ndai gaw, ndai uhpung uhpawng langai mi a rawt jat galu kaba wa na matu, ndai uhpung uhpawng langai mi ngang grin na matu, galaw ra ni law law nga ai, law law nga ai. Mung masa langai sha galaw mu n mai, tsup masa langai sha galaw mu n mai, hpaji lam, hkamja lam yawng, amyu sha langai mi rawt jat galu kaba na matu, ndai ni yawng yawng gaw ahkyak madu nga ai. Ndai hpe e, anhte dai ni, amyu langai ngu na anhte masat da ai lam ni anhte mu mada lu ai. Rai sa, anhte ndai gaw mungkan kaw na anhte amyu langai ngu hpe masat ai lam, anhte dai ni Chyum laika kaw na amyu hte seng hpa baw tsun da ni? Chyum laika kaw na, anhte dai ni amyu hte mungdan ngu ai ga baw ndai hpe hkaja ai shaloi gaw, anhte Hkristan ni rai ga ai majaw, Hkristan ni mung hte anhte hkaja ai. Anhte a npawt madung gaw Chyum laika rai. Dai majaw, Chyum laika kaw na ndai hte seng na hpa baw tsun da ni? Chyum laika kaw na gaw, Karai Kasang hte alak mi matut mahkai, dai hpe tsun ai. Ngang kang ai amyu sha, mi a na zawn, anhte mungkan ga ntsa sa hkrung ai ahkying ten, anhte galaw ra ai, shachyip ra ai, jahkum ra ai lam law law nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni hpa baw, Karai Kasang hta gaw gap ai re. Karai Kasang hte amyu, alak mi matut mahkai ai amyu hpe amyu ngu shaga ai rai nga. Dai lam re i? Dai majaw, anhte na gaw Yawshu gaw, Karai Kasang a amyu tai lam, Yesu hpa baw tsun ai, Karai Kasang myit ra ai hku, Karai Kasang myit ra ai hku sa hkrung ai masha hpe amyu sha ngu shaga. Yesu Hkristu gaw galoi timung, galaw ai lam, magam bungli sharin achyin ai lam, hpa galaw tim shi galoi tim Karai Kasang a myit ra ngu tsun ai. Shi hpang jahtum, Getsemani sumgaw kyu hpyi ai shaloi pyi, shi n kam timung, n gwi timung, nang myit ra ai hku rai u ga, galoi tim Karai Kasang hta machyu chyum ai. Anhte hpa baw galaw ra ai ngu hpe madun ai. Dai majaw, Chyum laika hkaw anhte yu ai shaloi, Yesu Hkristu tsun ai, Karai Kasang myit ra rai u ga, ngu ai hpe amyu ngu shaga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, Karai Kasang myit ra ai hku anhte sa hkrung ra ai. Kasa Pawlu hpa baw tsun ai ni, Abraham a aru arat hpe amyu ngu shaga ai, kasa Pawlu. Roma laika, Galati laika, shi hkrai tsun ai ndai hte tsun ai. Dai majaw, hpa baw rai da nga jang, anhte mungkan ga ntsa e sa hkrung ai hkying ten hta e, Karai Kasang a amyu ni re, Karai Kasang anhte hpe lam madun ai. Dai majaw, Karai Kasang hta anhte machyu chyum let, Karai Kasang myit ra ai amyu tai hkra anhte shakut nga nga ga ai. Nambat kaba 1 hku na e, amyu ngu ai gaw Karai Kasang shaga la ai lam re. Amyu ngu gaw Karai Kasang shaga la ai lam re. Anhte ndai ga baw de seng nna, lata da ai chyum daw, Ningpawt Ninghpang laika daw wa, 12 kaji 1 kaw na 3, Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai. Shaga la ai. Abraham gaw, dai ahkying ten a, shanhte amyu hte shanhte nga nga na nga, kaning re amyu, kaning re amyu ngu nga na re. Rai timung, Karai Kasang shi hpe shaga la ngu, amyu shatai na matu, amyu shatai na matu. Abraham gaw shi hkrai shi, shi myit ra hku na shi, ngai gaw Hebre amyu re ngu shi hkrai shi n masat la ai. Karai Kasang shaga la ai, Karai Kasang masat ya re shi. Dai majaw, amyu langai mi mungkan ga ntsa e sa hkrung ai ngang kang hkra galaw ai lam ni gaw, Karai Kasang shaga la ai lam re. Karai Kasang shaga la, Karai Kasang masat ai. Ya anhte Abraham hpe shaga la ai chyum daw ndai hpe anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang a amyu sha hte seng ai lam kaba masum hpe anhte mu na ai. Nambat langai, amyu re. Shi hpe amyu kaba shatai na, amyu shatai na matu shaga la ai. Nambat lahkawng, amying shamying ai re. Amying. Nambat masum, lamu ga re. Karai Kasang Abraham hpe amyu gaw kaba ndai masum re kaba. Dai ni anhte Kachin, Jinghpaw Wunpawng ngu ai anhte rai wa sai, amying ndai lu saga ai. Ndai amying gaw hpa baw rai ni? Karai Kasang anhte hpe jaw ai amying re, anhte hpe shaga la ai amying re, Karai Kasang. Amyu shatai sai. Ya dai ni, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang ndai amyu langai galu kaba na matu lamu ga ra ai. Dai majaw, ndai hpe Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe jaw na matu shara san da sai. Dai ni masha ni a lata gaw re. Dai majaw, dai ni anhte amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ndai hpe anhte galaw re. Karai Kasang jaw da ai lamu ga anhte lu ai. Dai majaw, hpa baw da nga jang, ndai hpe e God's nationalism ngu shaga, amyu hku na shaga, amying shamying ai, shara jaw ai, ndai masum e. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang shaga la ai anhte Wunpawng amyu sha ni, anhte amyu ngu shamying hkrum saga ai, anhte amying shamying hkrum saga ai, anhte shanu na lamu ga anhte hpe jaw da saga ai. Rai timung, ndai ahkaw ahkang ni yawng anhte gaw n re. Dai ni ndai hpe masha ni hkra gaw rai taw nga ai, anhte dum nga ai. Dai rai nna e, dai ni anhte masha tai, mungkan ga ntsa masha tai, Karai Kasang hpan da ai kaw na anhte masha tai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe masha tai na matu sha n re, amyu tai na matu anhte hpe shaga la re. Abraham hpe mung masha tai ai kaw na amyu tai na matu shi shaga la re. Anhte hkrai anhte san san e, kaga wuhpung wuhpawng ni hte garan du mat na, anhte hkrai amying shamying la na, anhte hkrai shara masat la n re. Karai Kasang shaga la re. ndai lam ni re. Dai majaw dai ni, anhte Wunpawng myu sha ni a shawng lam hpe gaw gap sa wa na hta, myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa na hta, nambat langai ahkyak de gaw, ngai amyu langai mi re hpe chye ra, dum ra. Masha langai tai na matu gaw n yak ai gaw, ngai hpa baw galaw na, ngai gade sa na, hpa baw sha na, mai galaw na, amyu sha tai rai, hpa myit n du ra, hpa myit n tsang ra, amyu tai sai nga ai hte maren, lit kaba wa sai, lit lawm wa sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga la nga na lit jaw ai, ngut ai hpe lit jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristu hta Kachin amyu tai ai anhte myu sha yawng, kadai tim lit lu ai, lit kaba lu ai. Ndai hpe tsun ga, dai ni anhte amyu tai shakut ga, grai ahkyak ai. Ndai amyu ngu gaw Karai Kasang jaw da ai nsam re anhte. Karai Kasang jaw da ai nsam. Ndai hpe anhte matut na gaw gap sa wa hkrat ra ai. Dai majaw dai ni anhte ndai zawn re, anhte Wunpawng myu sha ni, mungkan ga ntsa e kaga masha ni zawn amyu sa tai ngu ai gaw, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai. Dai majaw Karai Kasang a nsen anhte galoi dum madat ra. Dai madat let anhte myu hte mungdan hpe anhte grau grau rawt jat hkra gaw gap sa wa ra nga ai. Nambat kaba lahkawng hku na gaw, amyu sha langai mi a npawt gaw Karai Kasang a ga shaka re. Karai Kasang a ga shaka re. Karai Kasang gaw hpa galaw tim mungkan ga ntsa e ngang kang hkra npawt hpe shawng chyu ai re shi. Karai Kasang gaw bungli kaji kaw na kaba dik hkra shi galaw nga ai. Anhte shinggyim masha ni shai, anhte shinggyim masha ni gaw kaba dik ai, masha ni htang kaba na hku shawng galaw na ai hpang shut hpa bai n tai na wa, anhte shinggyim masha ni galaw ai. Karai Kasang gaw n re, grai kaji ai kaw na hkrang shapraw nga wa, tsim shang nga wa, ngang kang hkra galaw nga wa, dai zawn ni di galaw ai. Dai majaw, ga shaka nnan gaw mung Yesu Hkristu chyinghkrang tum hpe ga shadawn jaw ai dai ni rai nga ai. Karai Kasang a bungli gaw dai re, shangang shakang ai. Dai ni anhte myu sha ni hpe Karai Kasang gaw masha tai na matu sha n re, amyu tai na matu re. Ndai amyu tai na matu gaw ahkyak dik ai npawt ngang ra ai. Dai lam re. Dai gaw ga shaka re. Anhte Mawshe shi myu sha ni hpe Israel, Egutu mung kaw na woi pru wa ai mawng hpe anhte shinglen mu ai. Israela myu sha ni gaw Egutu mung kaw sa shanu nga ai. Shanhte mayam tai. Egutu mung kaw shanhte gaw hpa baw da nga jang, tinang a shara hku sa nga gaw, masha ni a shara re gaw, dai majaw mayam shatai ra ai. Israela myu sha ni nau law wa na tsang ai majaw, Egutu ni gaw n rawt wa hkra, baw n lu dap hkra galaw na majaw, dai zawn re, dai kaw na pru wa shaloi gaw, Sina bum lagaw du sai. Sina bum lagaw du ai shaloi, Mawshe shi myu sha ni hte, shi myu sha ni gaw Karai Kasang gara baw re n chye gaw, kaji kawa ni prat kaw na anhte Karai Kasang hku nga ai, anhte hpe hkye hkrang la na re ngu, dai chyawm me shanhte myit hta galoi tim rawng ai. Rai tim, Karai Kasang gara baw re shanhte n chye, kaning re re shanhte n chye. Shanhte mu ga gaw Egutu mung kaw na nat hpara ni a re gaw, dai majaw shanhte bum lagaw gaw shanhte, anhte Karai Kasang gaw ndai baw rai na re ngu na shanhte galaw ra na. Tsun yu gaw, hpa baw da nga jang, ndai gaw, Israela myu sha ni hpe Karai Kasang gaw kaji kawa ni prat kaw na amyu shatai na ngu tsun da salu, ga shaka jaw da salu, kaja na amyu kaba shatai na. Israela myu sha ni dai majaw, Egutu mung kaw na Hkanan mung de Karai Kasang gaw woi wa ai. Dai sa wa manu ngu Karai Kasang n dat ai. Shanhte ni hku sa ai shaloi hpa baw da nga jang, ndai amyu sha hpe rawt jat galu kaba ai amyu tai hkra, ngang kang ai amyu tai hkra, Karai Kasang gaw, grai nanhte mungdan hpe gaw gap na matu, dai lamu ga dai gaw rai sai, maw, lung seng la wa mu, gumhpraw la wa mu, aja la wa sa, gaw gap la mu, Karai Kasang n di ai. Karai Kasang gaw ndai amyu galoi mat hkra, ngang kang hkra, rawt jat hkra, shi a amyu tai hkra, Sina bum gaw ga shaka jaw ai. Ga shaka hte gaw gap ai Karai Kasang. Ngang grin ai, galoi n hteng n mat ai, galoi tim rawt jat ai amyu tai na matu, ga shaka hte gaw gap ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, anhte Kachin ni, dai ni anhte myu sha ni Karai Kasang gaw shi mungga hte gaw gap da ai. Anhte Hkristan n tai shi ai prat shawng kaw na, myit jaw prat kaw na, Karai Kasang a mungga gaw anhte kata mu lu ai. Anhte n yu na re ai. Anhte htunghking a, nat jaw htunghking gaw, n kaja ni mung law law nga ai le, dai chyawm me. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe mu mada lu ai ni lawm nga ai, dai gaw. Dai hpe anhte Hkristan prat hta bai shachyaw mu ai. Dai lam ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa baw rai da nga jang, amyu langai pyi hpe gaw gap jang, yu maya n gaw gap ai. Ga shaka hte ngang kang ai amyu pyi hkra hte gaw gap ai re. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni gaw ngang kang ai amyu sha ni re, yu maya amyu sha ni re. Majoi masha ni zawn, mungdan ru ra sai ngu na, gaw gap la na, tinang hkrai tinang nga bra yai baw amyu n re, anhte amyu sha ni. Anhte amyu sha ni hpe ngang kang hkra, tsawm htap hkra, gyit hkam da anhte htunghking nga. Dai htunghking kata gaw Karai Kasang a mungga ni lawm ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpe mungga hte gaw gap da sai. Anhte amyu sha ni ndai mungga hta gaw gap da kaw na ngang kang hkra anhte bai matut galaw sa wa na, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ngu ai anhte langai hkrai rai nga ai. Lit lu ai ni hkrai re. Dai majaw, dai ni anhte ga shaka hta gaw gap da hkrum sai amyu sha ni tai nga sai hte maren, anhte galaw sa wa na lit kaba ni anhte lu nga ga ai. Nambat kaba masum hku na, amyu sha hkum sat, identity, ndai hpe anhte shingam nga ai lam re. Identity mung grai hkyak ai re, kadai re, hpa baw re, hpe mu ndai, ndai hpe tsun ai lam re. Ndai identity ngu ai anhte a hkum sat ai lam n nga jang, anhte gaw hpa baw rai ta, kaman sha rai mat na re. Amyu sha langai mi, anhte gaw htunghking nga ai. Ndai anhte na identity rai nga ai. Ndai gaw aga ni, lawm ai, htunghking ni aga i, grai ahkyak ai, aga ngu ai n shaga jang gaw, amyu mat ai ga rai nga ai. Dai ni, anhte Chyum jawng ni mung, English hku sharin shakut dai mung sharin shakut na re, Jinghpaw hku grau sharin shakut na re, ya anhte aga ngu gaw ahkyak dik ai. Ndai aga hpe anhte grai manu shadan ra, dai ni anhte prat hta, anhte amyu sha ni a aga hpe pyi anhte n chye daram pyi lai wa sai. Malap kau lam ni, ga kaba nga ni pyi anhte n chye grai law wa sai. Dai wa anhte a Hkristan a lam re. Ndai hpe anhte hpe matut gaw shachyaw ra ai. Ngu jang, langai mi lai len re, anhte akyang arawn malai ni grai ahkyak ai. Amyu sha langai mi a nsam hpe shapraw ai. Ngu jang, myit jasat. Ndai wa amyu sha langai mi a myit sat e. Anhte amyu langai mi gaw shi na myit jasat hkam la ai lam nga chyalu ai. Ndai lam hpe anhte mu mada lu ma ai. Dai majaw, hpa baw rai ta nga jang, anhte dai ni, anhte a amyu hkringhtawng hpe anhte makawp maga na matu, hkang zing na matu, anhte a htunghking hpe hkang zing ai grai ahkyak ai. Anhte Chyum laika hta anhte Israela amyu sha ni hpe anhte yu ai shaloi anhte mu na re. Anhte ga shaka nnan kaw yu yang, Yesu hte aten tup ga law hkat ai hku hpa mu na re. Yesu hte aten tup ga law hkat ai, hpa majaw ta, tara hte seng ai majaw re. Israela amyu sha ni gaw tara hpe hkan manat ai gaw, shanhte amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai. Karai Kasang anhte hpe lata shi amyu re ngu masat masa ngu na shanhte dai hpe jai lang ai. Tara hpe hkra jang si ri ai. Dai zawn re. Dai majaw shanhte tara hpe grai manat ai. Tara n hkan ai ni gaw mara lu ai amyu re, yubak lu ai. Dai zawn re grai rai na shanhte manat ai shaloi gaw, ndai hpe anhte mu shaloi, ram ram Israela amyu sha ni, shanhte a asak hkrung lam hpe ndai hte gaw gap mat wa ai. Ndai tara hpe law malawng hkang zing ai gaw kadai ni re ta nga jang, Hparishe ni re. Hparishe ni re. Hparishe ni gaw Israela amyu sha ni asak matut ai gaw ahkyak dik ai ni re law. Israela amyu sha ni Karai Kasang a amyu re ngu, rai timung, kanu mat ai re law Israela ni. Hpa na nga, shanhte a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, aten tup mayam tai ai gaw, aten tup mayam tai ai shaloi, dai zawn re, mayam langai mi a myit jasat gaw kadai zawn na, ban hte ban mayam tai tai wa, dai zawn re ni shanhte hkrum hkra wa. Dai hpang gaw hpa baw rai ta nga, shanhte gaw, shanhte a amyu n mat hkra, Karai Kasang lata da amyu, ndai hpe hkang zing na matu shanhte tara hpe shanhte grai manat wa. Dai gaw hpa baw ta nga jang, ndai Israela amyu sha ni n mat mahkra, lapran kaw na Hparishe ni grai hkyak dik ai. Dai ni anhte lang dawng ai Chyum laika, ga shaka dingsa Hparishe ni galaw da ai laika re. Anhte Hparishe ni hpe, anhte galoi tup n kaja hku a mu ai. Chyum laika kaw gaw, dai gaw hpa baw ta nga jang, Yesu hte hkrum ai gaw, tara hpe jahkra hkat ai lam sha rai. Tara hpe atsawm chye na matu ka da sha rai. Kaja gaw Hparishe yawng n chye ai. Dai ni Israela masha ni lagu grin nga ai gaw Hparishe ni. Dai ni a majaw rai. Dai zawn e byin ai, shanhte hte maren tara hpe grai manat mat wa ai, dai lam hpe galaw mat wa ai re. Israela amyu sha ni, Karai Kasang a amyu tai ai, Karai Kasang shanhte hpe ga shaka hte gaw gap da sai le, shanhte gaw shadaw mali nga ai. Shanhte amyu sha ni hpe gaw gap ai shadaw mali nga ai. Langai gaw Karai Kasang re, langai sha rai nga ai Karai Kasang, ndai nambat langai shadaw re. Nambat lahkawng shadaw gaw tara re. Nambat masum shadaw gaw nawku htingnu re. Nambat mali gaw ga sadi tawn ai mungdan re. Ndai mali hte gaw gap ai shanhte masha ni hpe. Israela amyu sha ni gaw ga sadi ngu nga ai. Ga sadi gaw Noa hte galaw ga sadi nga ai, Abraham hte galaw ga sadi nga ai, Mawshe hte galaw ga sadi nga ai, Dawi hte galaw ga sadi nga ai. Ndai ga shaka mali nga ai. Ndai ga shaka mali hpe tatup hkrang shapraw gaw myen na shadaw mali re. Ndai mali hte shanhte galaw ai. Dai ahkying ten da hpa baw ta nga jang, kaga mungdan, kaga amyu sha ni, kaga makam masham ni kaw gaw, nat hpara law law nga ai le. Nat hpara amyu myu nga ai, hti byin dang hkrang nga ai. Rai timung, Israela amyu sha langai sha, garai langai sha re ngu dai hpe atsawm manat ai sha. Dai re. Ndai garai langai sha re ngu hpe manat ai. Ndai langai sha re ai Karai Kasang gaw, shanhte a kaji kawa ni, Noa, Abraham, Mawshe, Dawi ni hte ga shaka ni galaw mat wa, ndai amyu hpe gaw gap mat wa ai. Gaw gap mat wa ai. Mi Abraham prat kaw na amyu ngu na npawt shaga hpang dat ai. Amying shamying hpang dat ai. Hpang jahtum gaw hkawhkam amyu rai ngu Dawi kaw ga shaka dai wa shakrit ai. Chyum yu gaw ndai zawn e ga shaka hte hkyik hkam ai amyu dai hkra Karai Kasang gaw gap mat wa ai, dai mali hte galaw. Ngu jang, tara mi tsun ai hte maren, Israela amyu ni a identity re, masan masa re ai. Laban nhtoi hpe hkungga lara ra di ai, lusha majoi n sha ai, amyu myu re shanhte gaw tara ni galaw, ndai hpe atsawm manat ai shanhte. Tara ahkyak ai, tara n nga shara gaw Karai Kasang n nga ai. Ngu jang, nawku Htingnu, Yerusalem nawku Htingnu hpe tsun ai, nawku Htingnu shagu n rai, Yerusalem kaw na nawku Htingnu sha rai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, Karai Kasang shanung ai shara, Ziun bum kaw re. Shanhte Karai Kasang gaw galoi de mung sa na, hkungga nawng jau hte mara hpyi nem ai shanhte. Dai majaw, shanhte shut hpyit ai mara hpe mara dat ya na matu, nawku Htingnu grai hkyak ai. Karai Kasang gaw shanhte mahku mara ai shara re. Dai majaw, shanhte nawku Htingnu n nga ma jang, shanhte amyu sha ni zang ayai galaw ai. Tara jawng gaw hpang e pru wa ai. Amyu sha ni a kahkyin gumdin ai shara, amyu sha ni a nawku ai shara, amyu sha ni a kanawn mazum ai shara rai dai. Nawku Htingnu gaw ahkyak hkyak ai shanhte. Ngu jang, nambat mali ga sadi tawn ai lamu ga, Promised Land. Ndai gaw, sha hpa na, shanhte amyu sha ni gaw gap na, shim lum ai shara nga na matu rai nga. Dai majaw, Israela amyu sha gaw ndai shadaw mali hte gaw gap da ai. Ngang kang ai shadaw ni re ai. Dai zawn ni re. Dai majaw, hpa baw rai ta nga jang, ndai, dai ten da Hparishe ni, Yuda ni jaw ai. Hpa na jaw ai ta, masha ni a mayam dai mat hkyen sai gaw, mat mat hkyen sai amyu gaw, tinang a amyu n mat na matu gaw, hkang zing na lit nga ai. Dai majaw, Hparishe ni gaw grai rai na, tara ni hpe woi jum manat mat wa shaloi, lami dinglai mat ai majaw, Yesu bai shadum ai re. Kaga amyu sha ni hpe Karai Kasang man de wa na ahkang n jaw mat ai, dai hku rai mat ai. Shanhte a tara gaw Karai Kasang hte wa na lam a madin rai mat wa ai. Dai majaw Yesu gaw dai madin hpe sa sharin ai re. Tara n kaja ngu Yesu n tsun ai, tara n kaja ngu n tsun ai. Yesu gaw tara hpe wa shangang ai. Israela amyu sha ni gaw tara hpe hkan nang hkan sa mat wa shaloi, hpang jahtum gara de du mat wa ta nga jang, garai n lawm mat wa ai. Karai Kasang ngam da ai, dai gaw. Shanhte gaw, shanhte gaw gap la na, shanhte amyu sha n mat na matu, grai hkyen ai jaw ai, dai gaw, rai timung, Karai Kasang n lawm mat wa ai. Dai hpe Yesu bai wa shadum ai rai. Dai majaw tsun yu gaw, hpa baw rai ta nga jang, ndai anhte amyu langai mi a identity ngu ai masat masa, anhte grai hkyak ai. Ya dai ni anhte amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai, anhte KBC kaw na woi awn let, anhte hpe woi hkawm sa na sai. Ndai kata gaw kalang lang anhte gaw dai ni na ningmu nkau mi gaw hpa baw ta, nau gyip gyeng ai lahpan nga nga na ra ai. Anhte amyu sha ni a matu n gyip ai. Anhte ndai galaw ra ai, dai naw rai taw nga ai. Masha kaga amyu sha ni gaw, gara hku nga tim mai ai ngu gaw, shanhte gaw ndai hpe lai wa sai, ngu sai. Dai ni anhte amyu sha ni gaw, ndai hpe wa gaw gap ra ten rai taw nga sai. Dai lam rai. Dai rai nna, anhte ndai zawn re ai, Yesu Hkristu mungkan ga ntsa e du wa ai, anhte hpe hkye hkrang la ai, Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam, sak hkrung ai lam yawng gaw, Yuda a makam kata gaw re. Shi ga ga shinggan de kalang mi ngu law, kasa Pawlu, Yuda a makam hpe npawt tawn na she shi galaw mat wa re. Ga ga makam hpe la na, Yesu hta Yuda n nga, Heleni n nga ngu, n hti n htang rai chye na, shut ai chyum daw zawn ai hpe shi tsun ai gaw, kahkying gumdin e Hkristu hta langai sha re ai, rai timung, lam shagu da hpa wa da nga dai gaw, Yuda ni a makam kata kaw na shi tsun ai ga re, ndai ni. Kasa Pawlu gaw Greek philology mi lawm ai gaw shi. Rai timung, dai hpe shi kalang na raw yawng n shachyaw ai, Yuda makam hpe npawt tawn na shachyaw ai. Dai lam ni rai nga ai. Nambat kaba mali hku na, Karai Kasang a nsen, anhte amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta e Karai Kasang a nsen gaw ahkyak dik ai. Karai Kasang a nsen hpe n madat ai sha, tinang hkrai hkawm jang gaw, anhte hten mat na sha re. Dai ni, anhte Kachin ngu na mungkan ga ntsa e anhte hpe Karai Kasang shaga la sai. Anhte hpe shaga la ai ndai nsen hpe hkrang shapraw na anhte lit lu ai ni re. Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga la ai. Abraham hpe, "Nang pru hkawm sa nu, pru hkawm sa nu," ngu bungli galaw shangun sai ga rai nga ai. Lit shakap ai ya sai. Dai majaw, dai ni anhte ndai hpe hkrang shapraw sa wa ra nga ai. Dai ni anhte law malawng tsun tsun nga ai, nation building law, state building law, anhte tsun ai mung sa gaw. Dai ni ndai hta e mahta na e anhte woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung, ndai hta madung tawn na e anhte woi awn mat wa ai, shachyaw mat wa ai. Ndai amyu sha lam hpe gaw gap ai lam ni, nation building, nkau mi gaw nation building hpe shawng galaw ra ai law, nkau mi gaw state building hpe shawng galaw ra ai law, ndai lahkawng gaw n mai jahka ai, rau ring sa ra. Langai mi shawng galaw ra ai ten nga nga na, langai mi chyi hpang hkrat na galaw ra ai ten nga nga na, aga ga san san galaw gaw n rai ndai. Ya dai majaw, anhte amyu sha hpe gaw gap ai lam, Israela amyu sha ni hpe anhte yu sai, Chyum laika gaw, shanhte a nation building gaw shi na buk gaw rai. Dai gaw Karai Kasang gaw gap dat ya rai. Amyu sha ni a hkan nang hkan sa ra ai myit gasat kaw na gaw yawng dai gaw bang ya. Hkanan mung, sadi tawn ai lamu ga, dai gaw state building rai. Ndai zawn ai re. Anhte ndai zawn ai amyu sha langai mi hpe gaw gap sa wa ai lam hta e, Yesu Hkristu sharin achyin ai mungga hpe lakap nna, machyu jung nna, anhte gaw gap sa wa ra ai. Ndai zawn ai amyu sha langai mi nation building hpe gaw gap ai lam hta, mindset ngu ai myit gasat hkram ndai grai hkyak ai. Dai ni anhte amyu sha ni hta e mindset anhte galai ra ai law law nga ai. Myit gasat hkrang ngu gaw, ndai amyu sha langai mi a myit dai lam, sawn ai lam hpe shi hte shi hkrang nga chyalu rai. Mawa ni myit dai sawn ai lam, shanhte a mindset mi mi rai na rai. Kaga amyu ni mung rai, anhte, dai hte, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, anhte na mindset gaw anhte na nga ai rai. Myit gasat hkrang gaw da nga chyalu rai. Anhte hpa baw da nga jang, ndai myit gasat anhte dai ni, anhte amyu sha ni a myit gasat hkrang ndai hpe anhte grau nna dam lada ai hte anhte sit ra ai ten rai sai. Grau kaba hkra galaw ra ai ten rai sai. Amyu kaba langai mi a mindset gaw kai dam lada ai. Dai lam rai. Dai ni, anhte amyu sha ni, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai hkringhtawng, anhte a myit ai lam, sawn ai lam, mu mada ai lam, ndai gaw anhte galai jashai ra ni, anhte law law nga ai. Kalang na anhte gaw, ndai nga jang ndai sha re, ndai nga jang ndai sha re ngu nga ai. Galai kau ra ai ten nga nga ai. Anhte amyu sha ni gaw n lu galai. Hpa na nga jang, ndai myit gasat hkrang hpe galai na matu mung gaw n rai ga, nga timung shakut ra ai. Myit gasat ni hpe anhte shakut galai shai ra ai. Ngu jang, arawn alai, myit ma kalang tsun sai. Akyang arawn alai gaw, amyu sha langai mi a myit gasat hpe grai madun ai. Ya, anhte amyu sha ni, anhte gaw akyang kadawng rai grai naw gram ra ai, grai naw shatsawm jahtap la ra ai daw ni law law nga ai. Akyang arawn alai n kaja ai amyu hpe gaw masha ni n hkungga ai, n hkungga ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw rai ta nga jang, ndai zawn re ai akyang arawn alai kaja hpe madun na matu, anhte shakut ra ai. Hkristu hta, Hkristu sharin achyin ai hta e machyu jung na, mai kaja grau hkrak ai hpe anhte galaw sa wa ra ai. Dai rai na, ahkyak dik ai langai mi gaw, myit masin hta hkam la ai lam, commitment rai, ndai ahkyak dik ai. Ndai n nga jang, amyu sha langai hkra hkrum lu galaw, hkrum lu galaw ai. Ya, dai ni anhte Hkristan ni a ga hku nga jang, ap nawng ai ngu gaw ga. Anhte ndai commitment ngu gaw, tinang galaw mayu ai lam langai mi hpe, myit masin hkumhkrang yawng hte ga sadi la da ai. Dai zawn e. Dai ni anhte amyu sha ni, anhte nawku hpung hta rai timung le, anhte nawku hpung magam bungli galaw ai rai timung, hpung magam gun ai rai timung, ap nawng ai myit ngu ai ndai commitment n rawng jang, kaman sha re. Anhte shabrai sha ai masha rai sai. Karai Kasang a magam bungli gaw shabrai sha ai bungli n re. Ap nawng ai bungli, dai lam re. Dai majaw, dai ni anhte amyu hte mungdan hkaw kap ai lam mung, ndai commitment grai hkyak ai. Ndai n nga jang, anhte gara hku n lu ga. Mi kalang tsun sai hte maren, Israela amyu sha ni galoi mat hkyen sai. Masha ni a mayam tai, masha ni a mayam tai shaloi gaw, hpa baw da nga jang, shanhte kaga amyu sha ni hte dinghku tai mat wa ai, kaga amyu sha tai mat wa ai. Tinang na nga pyaw daw a marang e, tinang a makam masham hpe kabai kau da ai, dai gaw ni law law nga ai. Dai gaw galoi mat sai. Dai majaw hpa na, rai timung hpa na, dai ni, ndai lam hkrit hkang ai amyu sha ni tai wa ni? Kachyi sha nga sai hpe, dai kachyi sha nga mai ni gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang hpe myit masin hkumhkrang mahkra hte ap nawng tsawra ai ni re. Ndai kachyi mi hte bai gaw kap wa ai. Commitment ngu dai rai sai, ap nawng ai ngu dai rai sai. Tinang a amyu sha ni hpe dai zawn re mai kaja hkra bai galaw na matu, dai hku di wa ai re. Dai majaw, dai ni anhte nang kaw yu shaloi gaw, nation building ngu ai anhte amyu sha ni kata na myit masin ndai ni grai hkyak ai, hkam la ai lam. Dai rai na, anhte dai ni na anhte a state building ngu ai, Karai Kasang jaw da ai anhte a lamu ga, dai ni anhte amyu sha ni nga ai, jaw da chyalu re, anhte lata gaw n re, masha ni lata gaw re. Dai ni anhte ndai hpe bai la ra sai. Anhte amyu sha ngang kang rawt jat ai, ngang grin ai, Karai Kasang a amyu sha tai na matu gaw, ndai anhte a lamu ga hpe anhte lu hkra bai la ra sai. Aten du sai. Dai hpe anhte hpe shadum wa ai re. Dai majaw, ndai zawn re, anhte amyu sha ni hpe gaw kap ai lam hta, Karai Kasang a myit ra ahkyak ai. Ndai Karai Kasang a myit ra ngu gaw hpa baw rai ni, shaman chyeju re. Shaman chyeju ngu gaw hpa baw hpe tsun mayu ta nga jang, Karai Kasang shangun da ai magam bungli hpe atsawm rai na, hkan nang hkan sa, madat mara let galaw ai, tinang a amyu hte mungdan hpe ra ai hpe galaw ai, anhte a kashu kasha ni ban hte ban ngang kang ai amyu tai wa na matu, anhte gaw kap ai lam ni re. Dai majaw, dai ni anhte dai hpe dum ra ai lam gaw, Karai Kasang a nsen ngu ai gaw, dai ni anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang gara hku shaga nga ai. Anhte hpe kalang bai shaga la ai, ya, shaga la ai ngu gaw, kalang bai gram na matu re, kalang bai gaw gap na matu re. Anhte amyu sha ni hpe ya e ndan gaw gap ai n re Karai Kasang, moi anhte kaji kawa ni hpe kaw na gaw gap ai. Dai ni ndai du ra ai, ya kalang mi bai n-gun hta ting na anhte galaw ra ai lam ni law law nga ai, ndai hpe tsun ai lam re. Nambat kaba 5 gaw, myit hkrum kahkyin gumdin ai lam. Ndai gaw anhte amyu sha ni hta grai, anhte amyu sha ni hte n htuk dik ai ga gaw re. Myit hkrum ga nga jang, rai tim grau bra ai. Hpa baw majaw bra ai ni, n pawt dam ra ai, dai ni anhte. Anhte amyu sha ni gaw, yawng gaw myi tsaw myit rawng ai hkrai hkrai re. Kaning re, kaning san re kaw re kaw, kaning hka bra mat wa ai. Dai majaw, dai ni, anhte amyu sha ni, anhte hkawhkam sa wa lam hta, anhte hkum anhte dinglik ra sai, anhte a gara kaw hpa baw ra nga ni? Hpa na n mai kahkyin na ni, anhte amyu sha ni? Ndai lam ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni myu hte mungdan hkawhkam na hta kahkyin gumdin ai ngu gaw ahkyak dik ai re. Yesu Hkristu nan mung unity ngu ai kahkyin gumdin ai hpe shi grai madung dat ai. Grai madung dat ai. Hkristu hta, Hkristu hta ngu gaw, langai hta sha machyu jung ga ngu ni chyum re. Kasa Pawlu na grai mying kaba theology ga rai ndai. Sara langai mi kaw sha yawng myit hkrum mang rum let kahkyin ga, jawm machyu jung na, jawm gaw gap ga ngu ai, dai hpe tsun ai lam re. Dai tsun ai lam re. Dai ni anhte Wunpawng mungdan ngu gaw, Karai Kasang a mungdan shingna langai re. Karai Kasang a mungdan shingna langai re. Mungkan ga kaw gawde da ai hte, Karai Kasang a nsam hte gawde re. Anhte hkrai anhte Wunpawng mungdan ngu na, o, sara mi kaw gawde na, anhte hkrai anhte nga ai n re. Karai Kasang a mungdan shingna langai re. Anhte ndai ga baw na chyum daw langai rai nga ai. Ndai Mahte laika daw kaba 6 kaji 10. Na a mungdan du wa lu ga, nga anhte akyu hpyi ai. Anhte amyu sha ni a lapran gaw, shangmaw shanghkang, n ru n ra, ga li ga law, Karai Kasang a mungdan dai kaw garan du wa ai. Anhte hpyi nga ga ai, na a mungdan du wa lu ga. Rai timung, anhte n hkyen da ga na gaw, anhte hpa n hkyen da. Karai Kasang a mungdan hpa baw re ngu hpe anhte shawng chye ra. Karai Kasang a mungdan gaw tengman ai, rap ra ai, tsawra myit dai re, dai hpe tsun ai. Anhte hte zawn e, anhte n hkyen da jang gaw, anhte na a mungdan du wa lu ga, gade hpyi tim n du wa. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan shanu ai shara gaw, ngang kang ai, rawt jat ai, rap ra ai. Dai ni anhte KBC ni tengman rap ra hpe gasat taw ai re. Kashun, masha ni gaw anhte kashun taw ai re. Dai zawn ai re. Dai hpe ra sharawng let dai ni anhte KBC, saten langai mi gaw ngang ngang tsap taw nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte KBC ni galaw magam ni gaw, Karai Kasang a mungdan hte seng ai magam ni re. Dai hte maren, anhte Wunpawng myu sha ni a mungdan mung Karai Kasang a mungdan dai ahkyak ai. Luka laika daw kaba 17 kaw gaw hpa baw tsun na ni? Kaji 20 hte 21. Karai Kasang a mungdan gara kaw rai ni nga Yesu hpe san ai shaloi, Yesu hpa baw tsun? Karai Kasang a mungdan gaw le kaw wo kaw nga ai n re ai, nanhte kata kaw re, nga tsun da. Dai majaw Karai Kasang a mungdan gaw anhte kata kaw re, anhte nan re. Dai hpe anhte myit dum ra ai. Anhte myu sha ni yawng a ahkyak dik ai, ra ahkyak dik ai madung hpe anhte jawm galaw na she, anhte galaw sa ai. Kadai mung tinang na hkrai, tinang na ting hkrai, tinggyeng hkrai, tinggyeng hkrai nga jang gaw, shangmaw shanghkang gaw dai kaw pru wa ai nga. Tinang na hkrai hkrai myit dai wa. Dai zawn ai lam ni re. Dai majaw, dai ni anhte myu hte mungdan hkawhkam na lam hta, anhte myu sha ni gaw gram ra ai lam law law nga ai, jahkum tsup ra, grau na rawt jat hkra anhte galaw ra nga, anhte myu sha ni hta hkrat sum sum ai lam ni law law nga ai, manawn masham ai, manawn masham ai ngu anhte grai n tsawm n htap dik ai akyang a myit jasat langai mi re. Masha langai mi manawn masham ai myit jasat gaw, shi na manu hpe zero de dun jahkrat kau re, hpa manu n tai matai masha dai re. Hpa na gaw shi gaw manawn ai ngu gaw n kaja hku yu manawn ai. Manawn sai nga jang, dai masha hpe shi n kaja hkra yu sai. Dai ni anhte myu sha ni gaw ndai grai law ai. Ndai manawn masham ai myit hpe anhte lu sharai jang, grai ngang kang ai rai wa na re. Tsawm htap ai rai anhte du wa na re. Anhte manawn masham ai ngu n kaja ngu kadai rum chye, anhte manawn chye ai. Masha ngu n mai manawn ai hpe tsun ai, masha re majaw chye manawn ai. Kaja ai hku manawn ga, ngai ma ra ai, shi mung lu ai, ngai ma ra ai. Kaja ai hku de, ndai wa lu ai, ndai wa n lu hkra galaw kau na gaw n kaja ai, negative sense ndai hpe n mai wa ai. Dai lam re. Ngu jang langai mi gaw anhte shatan n hkan grai galaw ai. Masha gaw shatan n hkan grai galaw ai. Anhte myu sha ni gaw, tinang gaw hpa gaw n tai, anhte myu sha ni n kaja wa grai chye tsun ai, anhte myu sha ni. Dai, wora wa kaning rai ra, hpa tsun ai jang shi e mungkan ntsa shi ram de kadai n nga tsun zawn, grai chye shatan ai anhte ni. Nang tinang gaw hpa n byin ai, nau chye shatan ai ni gaw hpa n byin ai ni re, dai gaw dum ra ai anhte ni. Dai zawn ai ni. Tsun yu gaw, ndai gaw, anhte myu hte mungdan gaw gap ai hkrawn lam hta ahtu hkra ai lam ni rai nga ai, dinghpai dingna jaw ai lam ni rai nga ai. Anhte nawku hpung gaw mung, anhte hpung magam gaw ni shatan hkrat ai le, ne ni, grai shatan hkrat ai wa. Dai ni gaw anhte lai mi yu hpa lam re, ngu ga, dai hpe tsun dan yu ga re. Ngu jang, lachyen lahka galaw ai. Anhte myu sha ni hta grai lachyen lahka galaw ai. Moi du prat law hpa law kaw na, amyu ni rai ga ai rai majaw, anhte gaw lachyen lahka ai grai chye galaw ai. Amyu shada, anhte baw sang shada, anhte kata kaw langai hte langai, nang gaw kadai, ngai gaw kadai, amyu myu lachyen lahka galaw ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Hkristu hta langai sha re, dai hpe tsun ai re, kasa Pawlu. Dai majaw, hpa baw dang jang, lachyen lahka ai ngu gaw, dai ni anhte myu sha ni a rawt jat na lam hta manghkang kaba rai. Ndai hpe anhte tawt ai ra. Tinang hpe mung Karai Kasang hpan da ai, masha hpe mung Karai Kasang hpan da ai. Chyeju chyawm me bung jang e bung na, rai timung, manu chyawm me maren sha re, Karai Kasang a man e. Karai Kasang a man e manu, Karai Kasang gaw n shawm ai, anhte hpe langai hte langai hpe. Ngai ndai wa hpe grau tsaw ra ai wa, wora hpe ngai nau n tsaw ra, n re ai Karai Kasang gaw. Anhte yawng shi man gaw manu langai sha re. Tinang a manu hpe tinang jahkrat la kau sha re, anhte. Dai sha re. Dai majaw anhte hpa baw dang jang, lachyen lahka ai lam n galaw ga. Anhte myu sha ni langai sha re. Dai ni anhte myu sha ni gaw gap sa wa lam hta, ahkying kum ni rai nga, grai ahkyak ai n-gun kaba re ndai. Ndai kaw n-gun shadat ra ai. Langai mi gaw hpa baw rai dang nga jang, lagawn lamawn re ai. Anhte myu sha ni shakut ai ni gaw shakut ai, rai timung, lagawn ai grau law ai. Lagawn ai grau law ai. Lama mi hpe galaw na nga jang, ya ju ya hkyen ai law ai, anhte gaw. Shi hte shi aten n jaw ai, lama mi hpe, bungli hpe awng dang hkra galaw na sai nga jang, shi kaw arang bang ra ni law law nga ai. Anhte npawt gaw dai na lam ni law law nga ai. Anhte ni gaw hpa baw dang myit n galu jang e, htingnu mat wa ai, bungli langai mi hpe. Grai yak ai nga yak, yak ai hpe htingnu mat wa ai. Jam jau ai nga jam jau hpe n kam hkrum ai majaw, htingnu mat wa ai, yen mat wa ai. Ndai lam ni gaw hkrat sum shangun ai lam ni re. Hkrat sum shangun ai lam ni re. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni hta ndai zawn re ai, anhte myu sha ni hpe e, dinghpai dingna jaw ai, anhte myu sha ni hpe e, hkrat sum shangun ai ndai lam ni hpe anhte myit dum ra ai. Yesu Hkristu a mungga hpe anhte atsawm hkaja ga, ndai kaw amyu langai mi rawt jat galu kaba wa lu na matu, Yesu Hkristu sharin da lam law law nga ai. Sharin da lam law law nga ai. Ndai zawn e, ahkying gumdin ai lam n nga jang she, hpa baw rai dang jang, anhte masha ni a mayam tai ra re. Israela amyu sha ni Roma ni a mayam hpa na tai mat wa ni? Israela amyu sha ni gaw prat tup masha ni a mayam tai ai gaw, shanhte masha ni hpe n lu gumlang ai, shi hpe, shanhte hpe dip sha ai, up sha ai amyu ni mung grai n-gun kaba ai. Dai shanhte n lu gumlang ai. Hpang jahtum shanhte hpa baw rai ta nga jang, ndai shanhte a Moding mare kaw na nawku hting ni gaw, Heleni ni gaw wa hte hkungga nawng jau dat ai, tawn hkung ni gaw, Israela amyu sha ni a wa ngu matsat shabat dut sat re, galoi n sha. Dai majaw, Chyum laika kaw pyi Yesu nat shachyut kau jang, dai wa kata dai bang kau ai. Tsun yu gaw, Israela ni hpe roi ai ga rai nga ai. Israela amyu sha ni gaw shanhte hpe dai hku rai, shanhte n dang hkam ai rawt malan sai, laknak hpai sai de shalaw. Laknak woi hpai, dai hpe e, Maccabean Revolt ngu na shaga ai, grai mying kaba. Dai kaw na shanhte gasat mat wa ai, gasat mat wa shanhte hpang jahtum gaw shanhte shang lawt lu ai, 194 ning gaw BC. Dai gaw, Israela amyu sha ni shang lawt lu sai. Shang lawt lu ngu na e, hpa baw rai ta nga jang, shanhte amyu sha ni kata kaw shang mau shang kang n ru nna, ahkying gumdin ai lam hpaji mang nga ai. Ga law hkat ai. Wora wa hpe grau, ndai wa hpe grau, madung gaw hpa rai sha de sa du ge le. Ga law hkat ai. Dai mungdan kata kaw gaw n sim n sa rai sa gaw, dinghku majan ni rai wa sai sha le. Dai zawn rai rai jang she, Ndai Yuda ni a salang ni gaw Roma ni kaw sa ai. Roma hpyen du wa kaw sa ai na, anhte mungdan ndai zawn e nsin nsa rai nga ai, nanhte naw wa karum ya marit, wa hkang zing ya rit, nga na karum sa hpyi ai. Roma ni gaw mi kaw na Palestina mung hpe ting mayu daw re. Shanhte dagu karum hpyi ai shaloi gaw, wora hpyen dap nawng shang wa sa wa, shang wa na kayawng hpe ting la wa. A gaw ta, ahkying kum ni rai n lu ai majaw, masha ni nta du wa re. Palestina, Yuda mung hpe Roma ni n gasat la ai, apyaw sha ting la kau re. Myit n hkrum ai majaw re, ahkying kum ni rai lam n nga ai majaw re, dai majaw zing la kau lam re. Dai majaw dai ni anhte ahkying kum ni rai lam ngu ai gaw anhte grai ahkyak ai. Anhte langai hte langai, nang grau ngai grau shingjawng hkat nga jang gaw, anhte galoi timung anhte a ahkyak madung npawt rai nga ai amyu hte mungdan gawgap ai lam anhte lu la na n re ai. Nambat kaba 6 gaw, myu hte mungdan gawgap ai gaw Karai Kasang a ga sadi hpe shachyi shatup ai re. Karai Kasang a ga sadi hpe shachyi shatup ai re. Hpa nang a, amyu ngu na Karai Kasang anhte hpe shaga la da ai re gaw, mungdan ngu na Karai Kasang anhte hpe jaw da ai re. Kachin ngu na Karai Kasang anhte hpe shamying da ai lam re. Dai majaw, anhte ndai hpe gawgap ai ngu gaw, Karai Kasang a ga shaka ga sadi hpe shachyi shatup ai re. Anhte dai majaw, hpa gaw rai da ai nga jang, dai ni, anhte kamsham ai Hkristan ni, anhte hkalup hpung ni, anhte KBC, anhte hpung sha ni, dai ni anhte, ndai zawn re anhte Karai Kasang hpe anhte chye na hkawn hkrang ai, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung lu ai, Karai Kasang a mungga hta e gawgap da lu hkrum ai amyu ndai grai manu dan ai amyu re. Anhte Chyum laika hpe anhte mi tsun ai hte maren hkaja mat wa shaloi gaw, dai ni anhte wenyi lam masa hku na san san sha n mai hkaja ai. Amyu sha lam langai hku na hkaja ra ai lam, mung masa lam hku na hkaja ra ai lam ni law law nga. Hpa nang nga jang, Chyum laika kaw lang ai, Karai Kasang a mungdan, mungdan ngu ai makam masham kaw lang ai ga si n re, mung masa kaw lang ai ga si re. Dai ga si hpe sha bai Hebre ga, Grik ga dai hpe bai lang ai. Dai majaw anhte dai ni Chyum laika hpe anhte hte shaloi, anhte dai ni dum ra ai. Anhte wenyi lam hku na shakut ai mung shakut ga, akyu hpyi ra mung shakut mung shakut ga, hpa nang nga anhte wenyi mung lawm ra ai, anhte amyu sha lam yawng lawm ra ai, dai gaw. Dai gaw nkau mi hpa wa da nga jang, grai wenyi hpring sut dik ai hku na, aten tup wenyi chyu nga ai, Karai Kasang hpe ga baw shakap na npu kaw ra ai galaw ai re ai. Dai wa ni law law nga ai. Dai ni anhte gaw dai hku n mai re. Karai Kasang anhte hpe shatsam da re, ndai amyu rawt jat na matu, ndai amyu ngang kang na matu, Karai Kasang anhte hpe lit jaw da re. Dai hpe anhte galaw sa ra ai. Rai timung, anhte ra ai hku, anhte Karai Kasang anhte hpe jahkawn jahkrang ai shi mungga hta gawgap ra ai. 1 Samuela ndai ga baw kaw lawm ai Chyum laika, dai hpe tsun ai re. Mungkan kaw na ndai tinang ra ai hku gawgap ai mungdan n re, Karai Kasang kaw machyu chyung ai hku gawgap ai mungdan she Karai Kasang jaw na re. Samuela hpe Karai Kasang mahtai jaw ai wa dai re. Shi hta machyu chyung ai, dai lam hpe tsun da ai lam re. Dai majaw hpa rai da nga jang, anhte ladat jaw ai hku na anhte gawgap sa wa ra ai. Tinang ra ai hku n re, ngai ahkaw ahkang lu na matu, ngai shara lu na matu n re, Karai Kasang jaw da ai lit hpe anhte hkum hpyan na matu re. Dai majaw dai ni, ndai ga sadi ga shaka hpe anhte gawgap sa wa ga, ndai ga sadi ga shaka gaw hpa rai ni, Hkristu re. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw ai ga sadi ga shaka gaw Hkristu re. Ndai Hkristu hta npawt machyu chyung ai anhte galaw sa wa ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang lam madun nga sai. Karai Kasang anhte hpe lam madun nga ai. Dai ni na Myen mungdan na mung masa hpe anhte yu ai shaloi, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang shaga nga sai. Shi anhte hpe shaga la ai, shi anhte hpe amying shamying da ai, shi anhte hpe lamu ga jaw da ai. Ndai hpe anhte hpe lu la na matu dai ni Karai Kasang anhte hpe shaga nga sai. Anhte galaw sa wa ra sai. Dai hpe tsun nga re. Ndai hta e anhte hpa da nga jang, anhte n-gun shadat ra na re. Yak hkak ai lam, jam jau lam law law rai wa na re. Rai timung, anhte myit n ten marai hte anhte tawt lai ra ai. Israela amyu sha ni Hkanan mung hpe majoi du la nme, gasat mat na lu la ai. Shanhte hpe ga sadi taw na ngu na Mawshe hpe woi wa shangun ai. Mawshe hpe woi wa shangun ai na, Mawshe gaw Hkanan ndai Yawdan hka ndai hka shi, wora shi n mai ra sai she. Wora gaw Yawshu hpe woi sai. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe shaga la ai, amyu rai sai, amying shamying sai, ngut ai hpang hkaw dang, lamu ga jaw na nga, lamu ga de woi wa sai. Yawdan hka wora hkran de Karai Kasang gaw ndai kaw re yaw madun da sai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw nta wang ni, kum dingye ni ye, nta ni gap da na, shang wa manu n bang na dare lu. Htu shang wa manu nga tsun na re. Israela ni matut manan naw gasat mu wa. Dai ni Karai Kasang anhte amyu sha ni hpe ndai rai sai ngu madun taw sai re. Dai gaw anhte n-gun dat na, myit n dem marai hte anhte shakut shaja ra ai. Dai zawn re ai, dai ni, dai wa myit hte mungdan gaw gap ai lam gaw, dai ni, anhte ndai maga de anhte sa nga ai. Ndai ni zawn ai myit hte mungdan gaw gap ai lam hta e, anhte hta yak hkak ai lam, jang jau ai lam, anhte law law hkrum na re. Amyu myu hkrum na re. Loi loi hte lu ai gaw gara kaw ma n nga ai. Anhte arang bang ra, myit marai rawng ra, dai matsun ai re. Dai ni anhte Yesu Hkristu a hpang hkan ai sape ni rai saga ai. Yesu gaw shi hkawm ai lam gaw wudang lam re tsun da chyu ai. Wudang lam gaw yak hkak ai jang jau hpe tsun ai rai nga. Ni, tinang wudang hpe tinang n hpai sha, nye hpang hkan ai gaw sape ajen n re nga tsun da. Wudang lam nan hkawm ra ai. Dai ni anhte myu hte mungdan gaw mung wudang lam re ai. Hkam jan let anhte hkawm sa ra ai. Yesu sharin ai a lu ai tara, anhte yawng lu ai. Dai ni anhte nawku jawng kaw, anhte, Sunday school kaw anhte hti hti re ai, ya dai ni hkra lut lu ai, anhte ni. Mahte laika na gaw a lu ai tara matsat rai nga ai. Luka kaw gaw a lu ai tara mali sha rawng ai. Dingnye mali re. Anhte ndai gaw hti wa lu yu shaloi, Yesu gaw, "Nanhte matsan mayan hkrum nga ni a lu myit dai," nga. Ndai hpe anhte nawku hpung na, anhte hpung sara ni, magam gun ni gaw hpa da nga jang, Hkristan dai jang matsat ra ai, ngu ga de woi gyi mat wa ai. Woi gyi mat wa ai law. Dai majaw anhte dai ni gaw hpa da nga, Hkristan tai na matu wa kai hkrit wa zawn nga ai. Lu su jang mara lu ai zawn zawn nga. Dai majaw hpa da nga, ndai gaw lachyum hpyen shut ai re, dai hpe dum ra. Yesu hpa tsun ai hpe anhte n myit ai. Hkristan tai jang matsan ra ai, nkau mi nga jang, hpa da nga jang, chyinghkyawng grai lu majaw, matsan ra ai nga jang, matsan hkui ai nkau mi wa. Anhte hpa da nga jang, anhte hpung sha ni hpe, dai doctrine hpe anhte agyin dawk bang da jang she, hpa da nga jang, Hkristan tai jang matsan ra ai nga, n matsan yang n chye nga ai daram hta galaw wa ai. Ndai Yesu dai hpe tsun ai n re law. Anhte atsawm hkaja yu ai shaloi, Yesu hpa na matsan mayan hkrum nga ni a lu myit dai, ngu ai Grik ga dai hpe wa hkaja yang mu nga ai. Tsun yu wa hpa da nga jang, nye na magam bungli galaw ai dan hta, yak hkak na re, jang jau na re. Nang hpe masha ni jahpoi asawng na, amyu myu tsun na re, rai timung, nang ndai hpe myit n dan marai hte hkam jan na tawt lai u, dai hpe tsun ai re Yesu. N matsan shangun ai Yesu. Taw mungdan gaw gap wa na matsan jang, grau sa lu gaw gap ai. Anhte dai tsun ai ni nga. Dai majaw tsun yu ga hpa da nga jang, anhte dai ni tengman ai lam hpe anhte galaw na, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang a nsam langai rai nga ai Wunpawng myu sha ni a nsam hpe anhte gaw gap sa na, yak hkak na re, jang jau na re, rai timung, ndai hpe tawt lai ra. Ndai lam hku n hkawm jang, anhte dai ni anhte ra sharawng ai anhte myu sha hte mungdan hpe anhte lu la na n re. Ndai hpe anhte gwi gwi anhte tawt lai ra ai. Dai hpe tsun nga re. Dai majaw, dai ni anhte hpe shaga la ai, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni ngu amying shamying hkrum ai, shaga la hkrum ai anhte myu sha ni, tinang a amyu hte makam hta kangka sadi dung na anhte gaw gap sa wa ga, ndai grai hkyak ai. Tinang a amyu hte makam masham hta anhte sadi dung kangka ai lam n nga jang, anhte a yaw shada, anhte ra sharawng ai lam, anhte a pandung ni anhte galoi n du na re. Ndai grai hkrak ai, dai majaw, dai ni, Karai Kasang a mungga, Chyum laika, mi shawng npawt kaw tsun wa ai hte maren, ndai Yesu Hkristu sharin shaga ai chyum mungga ni, kasa Pawlu sharin shachyun mat wa ai chyum mungga ni, dai ahkying ten hta na mung masa, sut masa, makam masham lam, dai shingdu labau hte tsun shapraw da ai chyum laika ni re. Ndai ni hpe dai ni na anhte Kachin ngu ai, anhte a ginra masa, anhte a byin da masa, anhte context anhte wa shachyaw mahkri shawn ra ai. AD 2000 kaw Karai Kasang tsun ai dai nsen rai sa, dai mungga sha re, dai ni na ahkying ten hta anhte myu sha ni hpe Karai Kasang hpa baw tsun nga ni? Pru wa shaga la ai, pru wa re, shaga la ai, hkawm sa mu, nga tsun sai. Ya dai ni ndai hpe anhte, Karai Kasang anhte hpe madun taw nga sai, ndai re yaw nga madun taw sai re. Dai ni anhte ndai hte anhte hkawm sa ra ai. Dai majaw, anhte na mabyin masa hta anhte wa shachyaw ra ai. Galoi timung, anhte Chyum laika hpe hti jang, wenyi myi langai hte sha n mai hti ai. Lam magup hku na hti ra. Yesu Hkristu wudang ntsa kaw jen sat hkrum ai. Yesu Hkristu wudang ntsa jen sat hkrum ai hpe, anhte dai ni Hkristan ni gaw wenyi myi langai hte sha lachyum sha ai. Anhte shinggyim masha ni yawng a matu wudang ntsa e jen sat hkrum ai, nni nkri zingri zingrat hkrum ai, teng ai anhte shinggyim masha yawng hpe hkye hkrang la na matu, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa jen sat hkam ai re. Rai timung, langai mi dum ai gaw, dai shingdu gaw mung masa lawm ai, dai hpe chye ra. Roma ni Yuda amyu sha ni hpe baw n dap, n lu dap hkra ndai hpe galaw ai, dip up ai rai nna, ndai zawn e ningbaw ningla n pru wa hkra galaw ai rai. Ngu jang, Yesu Hkristu hpe shi, shanhte kalang ta mai sat ai le, hpa na n sat ai ni? Kaya jahkrum ai rai dai, Yesu hpe. Yuda amyu ting hpe kaya jahkrum ai rai. Nanhte a hkawhkam wa ndai wa n rai ni nga, kaya jahkrum ai rai. Dai majaw, shingdu wa mung masa ni lawm ai. Chyum daw 9 daw anhte dai zawn ai. Ngu jang, anhte ya tsan dum na laban gade nna jang du na sai. Yesu Yerusalem de grai pyaw let, anhte dai hpe yu ai. Dai ten hta na Yerusalem kaw na mabyin masa nga ai re law, Yesu dai hpe wa tawt ai re law, wa gram ai re dai hpe. Anhte gaw dai hpe wenyi myi langai hte sa yu ai. Yesu hpa baw tsun yu ai matu hpe anhte mu mat ai re shi law. Dai majaw, dai ni, anhte Chyum laika hpe hkaja ai, lachyum hpyen ai, mahkri wa shawn ai ngu ai gaw, anhte a byin nga ai masa hta mahkri wa shawn ra ai. Anhte dai ni, aten tup haleluya galaw, aten tup, aten hpring akyu chyu woi hpyi taw nga hte, anhte n myit ai, n ngut sai, akyu mung hpyi ra hte maren, tatut ma na hkrang shapraw ra ai. Dai ni anhte myu sha ni a lam, Karai Kasang hte rau re, Karai Kasang shaman da ai, Karai Kasang shangang da ai amyu re ai hte, dai mungga hta anhte manoi manang na anhte hkawm sa ra ai, dai hpe tsun ai lam re. Anhte mungkan ga ntsa e, myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, Hkristu n lawm jang anhte mung ai. Mahte laika daw kaba 7, kaji 44, 27, anhte ga baw hta lawm ai chyum daw. Shi hta ru jung ai lam n nga jang, hten mat na re ngu hpe tsun da chyalu re. Anhte a myit ai lam, sawn ai lam, mu mada ai lam, mahkra, Yesu Hkristu hta rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte myu sha ni hpe Karai Kasang lam madun nga sai, Karai Kasang shaga nga sai. Myu hte mungdan hpe gaw gap na matu Karai Kasang anhte hpe woi shajin nga sai. Anhte mung Karai Kasang a mungga hta machyu jung let, amyu sha ni a ngang kang ai lam hpe rau sha jawm galaw sa wa ga, ngu na, dai hpaw na mungga hpe e, ndai hte na myit hpung de mi hku rai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.